Кардон, старыя часопісы і газеты, бутэлькі, бітае шкло, металічныя канструкцыі. Падобныя матэрыялы можна не выкідаць на сметнік, а здаваць у стацыянарныя нарыхтоўчыя пункты. Тамара Михайлаўна ў гэтай структуры працуе ўжо даволі даўно. Удакладняе, што здатчыкі нясуць, напрыклад, макулатуру ці метал рознымі аб'ёмамі, каму як больш зручна. И 100 бывает килограмм, и больше. Как собирают, некоторые, понимаете, некоторые собирают, ну, 10-5 могут принести, а некоторые где-то собирают побольше, чтобы потом, да, загрузиться, может быть, даже 500 килограмм. Мікалай Мачалюк з Тэльмаў лічыць, што здаваць другасныя рэсурсы — гэта яшчэ і даволі выгадная справа. Конечно, выгодно. Копейку яку на мусорку надо, то там сейчас и платить надо еще деньги. А тут, наоборот, тебе заплатят. Машины ремонтирую, и что негодные крылья, там подшипники, собираю за месяц, и раз в месяц сдаю. О. А бумагу эту, то внуки помогают. Акрамя грашовай выплаты дзейнічаюць спецыяльныя крамы, дзе па жаданні здатчыка можна атрымаць тавар на эквівалентную сумму. Дарэчы, сёлета насельніцтву за здачу другаснай сыравіны выплачана больш за 3 мільёны рублёў. В районе имеется 7 заготовительных пунктов и 2 передвижных заготовительных пункта. За 11 месяцев заготовлено макулатуры 351 тонна, полимерного сырья 20 тонн, стеклобоя 109 тонн. Усяго ў Брэсцкім раёне на сённяшні дзень выкананне паказчыкаў па збору шкла, паперы і кардону складае 83%. У меншай ступені ідзе збор састарэлай бытавой тэхнікі — каля 15%. Следует отметить, что для выполнения целевых показателей по сбору вторичных материальных ресурсов в рамках государственной программы в текущем году для такого основного оператора Брестского района, как Брестское районное потребительское общество, выделены денежные средства на закупку одного грузового автомобиля в сумме около 102 тысяч белорусских рублей, что, безусловно, обеспечит еще большее выполнение показателей государственной программы по вторичному материальным ресурсам. Як паведамілі ў Брэсцкім райвыканкаме, усяго на тэрыторыі раёна зборам і нарыхтоўкай займаюцца больш за 60 прадпрыемстваў розных формаў уласнасці. Вераніка Якавец, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».